Kalau proses pertumbuhan berarti yang mengandung daripada unsur zat bumi yang memberikan Zat ojon-ojon. Enggak, yang memberikan kandungan air dari sebuah bumi yang tercetus tercetus dari belah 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 belah. Ciki ngendut, hai gayung, tonton sampai habis ya. Buset. Pantat gua sakit. Dah, Kira-kira kita dapat ikan apa nih? Kayak sepat. Ikan sepat. Lah kalau tegeknya segini sepat, ngaco lu. Ini sepat. Gua sih doa mudah-mudahan dapat duyung. Enggak ada Pak di rawa, enggak ada duyung. Udah manahan mau ada maghrib lagi. Muka lu deket kamera, apa takut amat sih kayak orang syuting baik. Coba angkat. Minta dulu, belum dibegeter. Benang ekor ada, Pak. Mana? Iya ini mah ikan yang nggak pakai gala benang sama kail dia mah. Apa? Ya, udah, Mana gor ada kailnya. Begini doang dia mah. Tuh. Ya, hai Gayung. Hari ini kita ngebalang ke rumah Baba Ocit. Baba Ocit. Ubur-ubur, ya. Gua jedotin lu. Bersama kata Baba dan Ipan Maulana, gitu kiranya. Kan di rumah dia ada apel nih. Iya, katanya banyak apel ya, Pak. Banyak apel. Kita pendelin aja tuh kali ya. Boleh. Lalu Kalau udah berbuah, ke berbuah. Kalau udah berbuah, ya pasti berbuah pan ada pohonnya mah. Tapi nungguin ikan dulu nih. Nuh, nenggak nuh. Ini orang mancing Buset. beneran dikit, orang kayak kita ini mancing gini. Mana? Ya, ini memang begini di sini. Gua kata ikan apa nenek-nenek cebok. Pantesan ada nenek-nenek cebok di sono, ada kakek-kakek nuh lagi Nuh. cebok nuh, lihat. Lu pakai apa tuh tudung? Lah kalau jualan kerak telur di pinggir rawa ngempang, siapa yang mau beli kan gabus. Belum ini pisan. Belum bergerak bangsa dikit. Orang ada bergeraknya Pak gitu. Tuh, lihat tuh, non. Yo, yo, yo. Tuh. Udah coba dah. Nah, coba dah. Yo. Coba dah. Yo, lihat yo. Tahan. Pan, pengen bantuin gua. Bismillah. Tuh, tuh. Udah kagak semengga dah. Apa-apaan sih lo? Mancing segala begitu. Blow on banget. Udah langsung kita ke rumah Baba Ocit aja. Tahuan gua metik apel. Ah, ada buahnya. Buset, mana mau maghrib kita. Di rawa kan maghrib-maghrib. Iya, kalau kata orang dulu, juli kolong wewe. Ngeri. Aduh. Ini gua bantuin. Buset, tanjakan begini, Mbak. Pundakannya. Yang pelosok ini mah. Bukan main sih. Tanjakan sih begitu, Nuki. Mau maghrib udah. Gak enak kita juga nih ke rumahnya. Kalau orang dulu nggak mau maghrib pemali soalnya. Pamali. Tapi nggak pamali, we. Kan Bu Mali ada, Pak. Kameramen sendalnya pakai kelapas. Kagak punya otak. Hah? Noh, Baba Ocit noh. Hah. Kayak juragan kambing. Pakai topi. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Wali. Yuk. Dia nih mau minta apa? Yang mana, Pak? Ini Oh, saya. iya. Ini saya mau adek mau minta apel dia. Lu salaman kagak apa kagak lu? Cengangar cengingir. Ini berapa lu nih? Itu apel tuh, Mbak. Iya, emang apel minta dulu sama beliau. Kebetulan ini apel kemarin buahnya banyak. Iya. Sampai merembel begini. Nggak tahu apa ada kalong apa kampret. Kayaknya kampret pala hitam. Jangan-jangan lu berdua nih. Buset, kita mah pala kita merah kan. Ada Coba. hitam. Tapi kalau dibuka, Hah? dibuka hitam. Iya. Kalau gua mah kampret pala putih. Mana? Botak, Wan. Lagi Bromo. Ini lu pada sehat semuanya? Alhamdulillah gesit. Alhamdulillah. Dari mana nih? Tadi dari ngempang, Nah. Bawah. mancing. Terus? Akhirnya mancing keributan. Bukan mancing ikan. Bukan, akhirnya kita mancing keributan. Yang emang ngempang orang, kita diserempong. Tadi mampir, lu ancingin aja biar lu ribut sekalian. Kalian nyebur sono lu kalian. Buset, akhirnya kita berantem sama gabus. Kira-kira ada nggak ono apa? Kalau dari gue lihat dari prosesnya dia pembuahan sih, Bujuk. Udah ada bisa dicicipin. Oh begitu. Iya, mungkin kalau nggak ada apel, daun-daunnya mungkin lu makan. Emang kita lagi bandot apa? Iya. Kalau proses pertumbuhan berarti yang mengandung daripada unsur zat bumi yang memberikan Zat ojon-ojon. Enggak, yang memberikan kandungan air dari sebuah bumi yang tercetus tercetus dari belah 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 belah. Ya kira-kira ada nggak kita ini ngawang-ngawang ya? Kalau gua sih yang namanya tamu itu kan adalah raja. Oh iya. Lu jangan kekedik aja lah, lu kekedik mulu. Abis dari bukan bawah apa-apa. kita. Gua tamu-tamu di sini. Iya. Ini yang dari manapun, dari mana aja dah. Ini dia paling kagak abis vaksin. Apa? Jadi vaksin. Vaksin dua kali lah. Suntik. Oh, iya. Sinovac gua. Oh. Dua kali. Masalahnya kalau kita nggak vaksin bukan apa-apa nih. Kagak mau nemenin. Ya, beliau udah di Sinovac. Lu udah belum di Belum. Depak? Di Depak, di Depak sering kali mah. Gua kalau divaksin alhamdulillah udah, cuman pakai jarum yang dikuris tuh yang zaman SD. Dia kan disuntik. Itu bukan disuntik namanya. Apa? Dikuris. Iya dikuris. Iya, ada kan udah namanya dikuris. Iya kan udah berarti dari SD kita. Oh, jadi yang namanya yang ini belum. Ini kalau yang ini Udah ya. Yang dari pemerintah. Udah kan? Udah. Alhamdulillah, mudah-mudahan gue doain biar para saksi. Iya, amin. Ngomongin permasalahan apa? Kembali ke apel, kembali ke apel ya. Kayak tadi apel terputus ya? Iya. Udah kalau begitu, gue nggak pakai banyak cincong alias cangcing, karena lu tamu adalah raja. Mari kita nyabak pun apa. Dalam tau gak omongan kita udah kayak omongan kerajaan. Baik hambaku. Kayak tamu dari Amerika kemarin. Kalau gua sih yang namanya di sini nih pun-punan. Ini pun-punan yang pun tua semua. Ada pun duren. Ini namanya duren bawar. Oh, duren bawar. Ini ada jambu bool. Jambu bol. Bol. Bol Iya. monyet kali, Bang. Hah? Kalau kita kalau nyebutnya Bol monyet. jambu bol. Monyet monyet lu. Terus ada pun apa lagi? Sini, ini macam-macam pun. Ini, nah lu sebut tadi apel. Nah ini buahnya tuh. Tuh apel tuh. Ini pentil ya, Bu. Ini kalau ini aja nggak usah dipegang-pegang begini. Kita begitu pegang langsung diambil, ngeri Oh, bukan iya, apa. iya. Kan gue udah permisi dulu. Oh, iya, assalamualaikum apa? Ya, waalaikumsalam. Tukang nyolong apel. Ini aja tuh. Ini banyak tuh. Oh iya, iya banyak. Jadi buahnya ini tersembunyi karena warnanya hijau, jadi tidak terlihat terlihat oleh kasat mata. Kasat mata. Tuh. Tapi Sini kalau lu mau, ini gue petikin ya. Gue juga mata gue kurang awas masalahnya. Tamu gue banyak amat sih hari ini. Udah bawa duit kagak, datang Ih, kemari pakai makanya duit emang kagak makan. punya beduk tamu. Aduh, nah ini ada kan ya tuh. Ini kayaknya udah ada nih. Nih, Nah, itu tuh udah gede tuh. nih. Oh, ini kayaknya iya. udah ada. Itu. Nah, gimana Bagaimana? caranya ngambilnya nih? Loh, gimana nggak? Panjat. Jangan dipanjat. Jangan dipanjat. Kagak boleh. Nih gini nih, sini nih. Ya. Bentar. Nih ada peribahasa kata. Oh. Burung terbang dengan sayapnya, Iya. manusia berpikir dengan otaknya. Nah. Lu berarti otaknya kagak nih. Lu ambil aja sesuatu. Buset, akhirnya kita segala burung, segala sayap. Ini. Oh. Oh iya tuh, Pan, pakai itu. Ada balang tuh. Ini bukan buat ngambil mangga, bukan buat ngambil apa? Buat apaan? Ngebagel lo. Kan lu tukang nyolongnya tuh. Ini coba ya. Ini cara metiknya bukan begini, berhubung kita kagak ada tangga. Ya udah lagi jadi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lo dapet. Terus? Oh kan? Alhamdulillah. Dah. Coba itu coba deh. Coba. Coba. Ini mah Ini Itu lu. Ini apa? Gua kata juga apa? Ini sesuai dengan nasib orang loh. Oh iya, Coba, apel bagus ya? bagus. Bagus, berarti nasib lu bagus. Bagus. Ini apel gerowak ya? Nasib lu gerowak, Tong. Gua kata juga apa? ya Allah. Nah. Enak loh. Masih ada ini. Enggak, tapi ini, Pak, di kampung begini numbuh ya? Itu kan sesuai dengan hati juga. Wah. Kalau hati kita baik, apapun yang kita lakukan mudah-mudahan terlaksana. Tangannya adem ya? Tangannya adem, kakinya adem. Jangan-jangan semeriang juga. Sambet kali, Bang. Ya, kiranya begitu baik sih kayak saya mah. Gue sih yakin lu cerita begitu aja karena penonton lu nih bukan ratusan, lu jutaan. Gue yakin dah kata Baba mah. Yang nonton kemarin kan ente sama Wak Wow. Tayang 500.000. Lah jangan dibahas ngapa. Enggak, bukan dibahas karena masuk di trending beranda. Saya Oh, kan gitu. lihat. Bukan apa-apa, ini udah 2 bulan belum cair nih. Oh begitu. Iya. Bentar kayaknya ya, RW-nya, RW karena di YouTube juga ada RW sama RT. Iya. Mungkin dia lagi kaling-kaling dulu ke lurah YouTube. Bisa. Minta ACC. Boleh. Ya, kalau di ACC langsung di Transparin. Oh gitu ya. Oh, duitnya. Duitnya Ditransparin. dari YouTube. Dari YouTube. Terus tadi ke RT. IRT. Ya akhirnya intinya emang nggak dapet. RT doang berarti udah mentok. Jadi pertanyaan guanya mana? Iya ntar kalau udah ini kan kayaknya akun Baba Ocit ini bakal berkembang sampai 15 juta. Alhamdulillah. Amin. Makanya pihak YouTube itu melihat wah ini kekreatifan Baba Ocit harus ditinggikan. Jadi ntar Eli Jumbok, Ciki Chen, Waji Naim pada main di situ semua. Kong Midun ada? Ada pokoknya. Amin ya Allah. Karena lantaran mau maghrib kita ya jangan lupa pada sembahyang maghrib kan. Iya. Gitu. Anak Lagi Betawi mah. siap-siap. Siap-siap sembahyang maghrib. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Dadah gayung. Assalamualaikum. Paling enak daging ayam, enak lagi ada bulunya, cilik kuping bisa merem, kegurihan asik rasanya, aduh aduh enak bener, pelan pelan cilik kuping, badan bisa jadi jengker, mulut.